Azul-xawem, muk nessen, ar nnameɣ ɣa yemɣar, qqaren-as ixes wa yetɣimi ca nebra tamɣart. U dinni iwdan ɣa jat temɣarin, teɛjib-asen ad ɛawden lemlak ad awin tnayen, tlata, rebɛa n temɣarin neɣ ktar. U ktar mara bnadem temmut-as temɣart. Ɛli kitaf, rebɛa zzay-sen, nnhar di ɣa temmet temɣart, ad issidef nnhar-nni beɛda tenneɣni. Maca dinni rebɛaḍ n wewdan, wa jjin la zeggi-nni texsen ad ɛawden lemlak ɣ temɣarin, wala zeggi-nni umi temmut temɣart, xsen ad ɛawden lemlak. Ijjen zeggi-neɣ, ijjen umatneɣ tessnem-t, d azrawi, Ɛli Amaziɣ. Ɛli Amaziɣ, temmut-as temɣart lexxu ca n 6 snin zeg wami, walakin ɣa rux yugi ad iɛawed lemlak netta i iṛebban tarwa-nnes. Ɛli, lexxu, mic ijjin wa tugid ad tɛawed lemlak? Wa, min da ijjin x tuɣemt-nni d iwdan wa ǧǧi bu kif kif. Wa nzemmar ad nmesmaqud marra iwdan n ddunect ad negg kif kif. Mkul ijjen mamec itwala. Am tennid, iǧǧa bnadem nhar-a as-temmet temɣart, niɣ as-teksar, niɣ tiwecca ad d-issif tamɣart nniḍen. Maca iwdan wa ǧǧi bu kif kif. Nec, tamukrist-inu weḥd-s, ijj bnadem weḥd-s, amu yectab, temɣart-inu temmut, ad tt-yerḥem Ṛebbi, yerḥem marra inni yemmuten. Mi xseɣ ad iniɣ deg wawal-a, amu da yectab, mara ijjen tuɣa tɛizz xas temɣart-nnes yiwi-tt, yegga ijjen mara s tayri, tuɣa itexs-itt, yiwi-tt, tɛizz xas, ɛizzen xas tarwa-nnes, ixḍa-ɣ ad qqimeɣ amu. Ixḍa-ɣ ad qqimeɣ. U muk tgid taṛebbid tarwa-nnek, mebla tamɣart? Iwa, qa xmi amu tusa, yeɛni amu tusa, wa ɣa mani s ɣa txensed, qa xmi ijjen ḥact teḥkem xafi billa ad ssiwḍeɣ tarwa-inu. Waxxa tuɣa txeddmed, tegged. Xeddmeɣ, ɛad xeddmeɣ, ayen acu-nni. Mik tuɣa tegged i uḥenjir ameẓyan, xu Adam, mik tuɣa d as-tegged, yenna d tuɣa mɣan cwi. Cway, tuɣa fruɛin, ttmeqqaɛec mliḥ, u ijumar d herceɣ, ijumar ggeɣ maradi, ijumar uca bnadem. Wa, wa, ijumar bnadem asen-yehrec, wa tiḥwa ad yexdem, ijumar am uca. Rxuc Adam, mik twalid baba-k alami yugi ad iɛawed lemlak? Iwa rextu amu yegga mliḥ. Qa rextu twalad, qa din iwdan tsifen tamɣart jdid, wa nnumen tarwa n uɛeyyaz-nsen, uca tasen-d lmacakil. Rextu amu mara twalid amu ḥsen. Tsemma teqqar-ac ɛlik tedyiwit ca n temɣart nniḍen, ɣali tɛicem di tamara, tgi. Yemken, wa. Neɣ ɣali tfelsem, neɣ ɣali yuqeɛ uca. Icka tawmet Ḥmida, uma-s Ɛali. Muk twalid icka n Ɛali yugi ad iɛawed lemlak? Ac mec pinsaɣ amu ḥsen wa yatiwi ca tamɣart yeqqim ak tarwa-nnes, mas yeqqim mec yenna beɛda Adam, mara yemrec, yemken ad yili ca n lmacakil, ɛawed, tessen ca n iḥramen, kul ijjen ad yekk abrid-nnes, mec twaliɣ amu ḥsen yeqqim ak tarwa-nnes, ad ɛicen, nɛam sidi, t-iɛawen Sidi Ṛebbi. Ɛawed cuf netta yessnen. Walakin rxu qa twalid iwdan ur ssiwel, qqaren-as mi yugi netta ur iɛawed lemlak. Wah, iwa, rxu kul ijjen mamec d-nnes yectab. Kul ijjen ɛawed mamec itpinsa. Kul bnadem weḥd-s. Ijjen netta s temɣart itaḥ itawed imečč s jdid, ɛawed ijj nneɣni. Iwa rxu nec mi d ac. Ɛemmas ur as-tennid, ɛemmas ur as-tennid, mi ur tmellek, ɛemmas testeqsid? La, nec ɛemmas ur as-steqsiɣ iman-nni. La, porque netta yessnen. Icka ɛemmas ur c-yesteqsi ḥedd, Ɛali? Oh, ijjen aṭas n yiwdan i t-yeqqaren. I yeqqaren. Mi trajid ɛad, mi trajid ɛad wa tmellced, mi trajid ɛad wa gid tamɣart, qceɛ d ameẓyan, qati, twalid. Lɛad-nni, wa nec deg-nni wa d-ikessej, deg-nni nɛad necqa s lɛad, qceɛ. I rxuc xmi asen-teqqar, mi teqqar-asen la, niɣ teqqar-as. Waǧib, waqa ɣellan, cextu, tarwa-inu xmi ɣa twaliɣ mɣan, win d ixef-nsen. Cḥal bnadem yufa uk ɣa yemsefham. Qwazmat. Llan xu qqareɣ-ak ɣir iwdan, xmi qqaren nɛawed lemlak, ma teqqar-asen wa tɛiwdeɣ, ma teqqar. La, la, qqareɣ-asen cway, cway, qa wa qaliɣ, cway, qa iceɣreɣ, cway, cway. Ca sqebbaḍeɣ-ten wa. Nec wa zemmar. Mac twalid mara tennid-asen ugiɣ ad ɛawdeɣ lemlak, ad ak-ṭṭfen akini. Aywa, ac-d-isk ci twala d ijj n ḥajet xmi teɛṣid, yemken, wala nec wa ssineɣ. Uca qqaɣ-asen aqa cway cway, ɛad wa tiweḍ lweqt-nni, itsemma qa lhiɣ cway, aywa. Tsemma d manaya. Ɛawed nec xtu sa d usawen, tsemma tarwa inu qa twalid xtu Adam ɣas 16 sna. Wa ɣas 16 sna. Aqa iqqar mliḥ, ad t-iɛawen Ṛebbi. Ass-nni d usawen, yemken mara bnadem yufa amek ɣa yemsefham, uca bnadem ad yemrec wa, aqa wa d-yas walu. Wa. Cma rxu trajid ad yemɣar Adam, ad yaweḍ 18. Wa ǧi trajiɣ, yemken, cuf, ad yiri. Qa cma tewqeɛ bnadem yufa awk ɣa yemsefham, ad yemrec, wa nufi ca qa netɛic, qa nɛeyyeḥ. Rxu, mu twarid cek tamɣart, ani mi teqqar msefham, max ad msefham? Iwa, wa, lefhamet, mi xs ad tini, mara nesɛerḍ ijj n wenniḍen, mara nexs ijj n wenniḍen, nec wa m-ǧǧeɣ amni wa, aw ḥegga wed wa, tegna. Aywa, tegni ɣattut. Tegni tamɣart wa tsekk bu lqalb n sskeṛ nican ḥaca. Aywa, maci cqa. Aywa, tiri tayri, tamexsa, ijj n ɛad axu nniḍen. Nuzd d wenni wa d-nusi ɣa wa neggi walu. Ma qa yetɛic. Isma rxu cwi mi d-itban belli twa ɣer-k ijj lɛalaqa tebbeḥ dakin ak temɣart-nni. Meɛlum. Twa lɛalaqa teṣbeḥ aṭas. Meɛlum. Rxu texs cek tsawent bik ad yemlek neɣ? Xs ad iɣzan-nni nec wa ssineɣ. Ssineɣ. Bac i temɣar-nni s-nɛejben, wa ssineɣ. Ad iɣzan-nni. Xas kra rxu netta ad iɣzan-nni. Imi rxu tbest ca n yict. Twarid wa d ak-teɛjib, mek ɣa tegg? Iwa, mara baba yeɛjeb-as, ɛawed tegg rxaḍer di baba, wa ɣari min ɣa iniɣ, wa ssineɣ. Iwa. Xas kra mara temsefham ak baba-k, wenni netta. Ad nini rxu, baba-k ixs ad imrek. Ad ak-d-ini, la, zeɛma qqar-ak wa, ad nini furḍa, furḍa. Wa, mara mɣax niɣ. Ad nini rxu, yalla, ad nini rxu. Ixs ad imrek, tfehmed? Ad ak-yini, uca advice. Advice? Ya. Ma ad merkeɣ zi Hulanda, niɣ ad awiɣ zi Arrif. Mek tezɣa tinid? Zeɛma ad tinid ad awiɣ icten zi Hulanda, niɣ icten zi Arrif. Xs ad tɣzar tinid acu iɛejben. Zeɛma ad tini mani ma di Spanya, di Fransa, niɣ lla? Ija. Ija. Ma d cek teqqared, amek i twala tamɣart-agi test-nni. Iwa rxu Si Ɛli s tsawent? Wa, s d usawen aqeṭṭeɛ Ṛebbi teɛdel. Tin ɣa nini. Am uṭuqal. Fuq cɛad isemma lɛeqliya-nni teqqim deg tarwa-nni. Wa. Ca nniḍen ma lla yus-d d wenni netta. Wa, wa, kulci aqeṭṭeɛ Ṛebbi teɛdel, neccin qa netɛic. Negga ɣer zdat, nmeɣɣar, ina meɣɣar, iḥenǧar meɣɣar. Iwa d wenni netta. Ad necɛawed marra min xseɣ aṭas, ya tarwa-inu ad awḍen, ad ilin mliḥ. D mani iɛezzu. Taɣalit tamezwart. Ḥmid, rxu, mara twarid Ɛli ixs ad imrek, Iwa, nessawal rxu, mara teɛjeb-as ca n yicten, d wenni, ad imrec. Nec twariɣ nec, rxu nec deg manaya, wa ɣari min d as-ɣa iniɣ. Walakin rxu cek twarid Adam ɛad d ameẓyan. Wah. Ama rxu netta Ɛli nessen-it, walakin cek d uma-s. Ma twalid rxu, mara yenna xseɣ ad merkeɣ, ma ad as-tinid ar ɣa yemɣar Adam, niɣ ad as-tinid xdem ccɣel-nni? La, rxu netta yessen ad ixdem netta ccɣel-nnes, ma ixs netta d wenni netta, ma ixs ad yemrec, ad iɛawed lemrac, ad iɛawen Sidi Ṛebbi ad imrec. Acu rxu netta, ma twalid rxu neccin muk netɛic, di Arrif, n yinat, rebda iwdan teɛjib-asen ad neṣḥen wenniḍen. Tfehmed? As-ini aman ɣa teggi. Farid, qa tḥeḍreḍ, qa tgi mek yeqqar beɛda, Ɛli mek as-qqaren yiwdan. Walakin rxu cek mimmi wa ɣa k-bud deg-nni leɛqel, nni lebda qqaren ibna mkara tberkid, maci xeṣṣa, maci ṣṣeḥ, maci txeddmed, kulci bixir, d ameẓyan, dinat-nni. Mimmi, maci jjin ɣur-k bud deg-nni leɛqel. Iwa rxu qa macakil-nni qa nnes, wa ǧi wenni iwdan, wa ǧi iwdan sɣayyanin, raḥ ad tmecc, niɣ ad tged tamɣart jdid, qa netta ixeṣṣ, netta ɣa yeggen. Ɣa yazzen x ixef-nnes, qa wa ǧi d ineɣni. Iwdan iseqqa. Iwdan itticen nnaṣa'iḥ-nni dinna, tṣeddaɛen bnadem. Tṣeddaɛen bnadem. Netta iwdan as-qqaren ruḥ ad tmerced, ruḥ ad tged, ad d-yawi ca n temɣart, yemken ad s-teffeɣ cwayt waha ɛawed. Ad s-teffeɣ cwayt waha, tili ɛawed macakil ɛawed. Xas teffeɣ, niɣ ad yuqeɛ ca n lḥaja, ɛawed ad tili macakil nneɣni, ixeṣṣ bnadem ad ifekkar nit deg ixef-nnes, min izemmar, min ixeṣṣ ad ig netta ad t-ig. Waǧi min d-as-qqaren iwdan zi berra, iwdan qqaren-as ruḥ ad tmerced, niɣ ad tawi tamɣart n jdid, tenni lla, nni faya, lla, ixeṣṣ netta ɣa yini, netta ɣa ipinsa, qa netta teǧǧa d lḥayat-nnes. Waǧi lḥayat-nni n iwdan itseqsan. Nni n iwdan, ɛayxlak ya, tsemma ad ssiwlen, walakin waǧi bu ccɣel-nsen. Ccɣel, ha hiya neɛri. Xas ad yemrec, netta yessen tamɣart. Netta yessen lḥayat. Nneɣni, wa ssin mu, mec tegga lḥayat neɛri, mec ipinsa netta leɛqel-nnes. Wa zemma ad s-inin iwdan, qa ssneɣ mi d-tfekkar ad as-d-awiɣ tamɣart, neɣ cnɛas. Muhim, netta ɣa yinin, netta ɣa, tsemma ɣa igen ryaxir, netta yessnen. Walakin lxu mi tuɣa yal lɛad temmut. Wah, wah. Ixeddem iḥenjiren d yinat. Wah, tuɣa, wah. Tuɣa takit. Tuɣa tamara, wah, tuɣa tacix, tsemma teqseḥ, ma d. Waxxa yenni ula s-tenni tɛawed lemlak, neɣ tenni-d-as. La, la, ɛemmas tsemma xmanini, xas wa ssiwreɣ, la, la, twariɣ, tsemma netta yessen, cqa twariɣ, ncu mas d ameẓyan, mara nniɣ-as ca n lḥajet yemken, ya. Qa netta yessnen. Netta yessen. Lwalidin ddan? La, baba itweffa, la. Baba itweffa. Yemma wa. Yemma-k wa. Yemma-k ɛemmer dak teqqir gaɛ. Waǧi d ijuman. Inem kul tɣazza din, ɣa dik. Qa-tni, qa tuḍuḥ deg wawal u cawta yeḥwa. Tsemma tqac kssin. Am qqan iwdan marra, qa twayeɣ, ama qecɛan wa temriced, qa fran, qa yemrec, qa yidna tmut asmɣat, nhar yawt tamɣat, niɣ qa iṭelq tamɣat, nhar tiwcawt tamɣat. Iwa cma deg iwdan, mi deg iwdan, waǧi wiya mnuc ad deg xrannec. Mara iwdan ikkin xu ǧǧif, ad deg xrannec xu ǧǧif. Tamɣat tmut nhar n dax tiwca. Tsemma lḥanana-nni, lɛizz-nni, tuɣa ɣas tɛiss mɣar, tsemma dɣi, tsemma inḍrit akis, wara waṣṣin. Twali tamqsani, twali nǧeɛl-asen, ax min kis tinḍer. Yeɛni, iɣ xmi tuɣa ṭṭalab mermi ɣa temmet, bac ad imec ɛawed, wara waṣṣin. Qa netta qa twari isemma bezzaf n iwdan, xmi lkan, isekker lqaleb n ssekkar. Dinna cwi n watay, qa ruḥ xḍeb-iyi-d flan. Ṣafi. Wa din la tayri, wa din walu, wa din ij nḥac, mi zi cqa, wala tni, ncedd deg nwaz ma hekkeɣ. Xu manaya. Ma yekk-d ssanit zi Hulanda, mi tuweḍ aman-a isemma ttaqafa-ya. Tufa-k dayen di Hulanda, niɣ tuɣa tɛelleq qseḥ lxu bac ani ma tuɣa tɣa ngar. Mdic ɣayni a Muḥemmed, xtu, nec ssneɣ iwdan di Lmeɣrib, di Muɛenneɣ, di Arrif. Imdukal-inu qqayen ɛad ɣ Mricen. Ujani ɛad. Fehmet? Imdukal-inu, mɣaren xafi, qqayen ɛad ɣ Mricen. Mec nniɣ ɛad-jinna, iwdan waǧi bu kif kif. Iwdan waǧi bu kif kif, din iwdan, am d acu nniɣ, itexsen ad mercen, niɣ mercen s tayri, mercen s tamexsa, gin tarwa-nsen, nejḥen, walakin din iwdan, am nteqqar, ksi qawit, ksi ij n lqaleb n ssekkar, ruḥ gawid uca seg wami dɣa yawi tamɣart tɣuyit, tɣuyit, piri kul nsart ɣa ksin ɣa imḍran s tɣuyit, taḥemmar, tarwa-nsen teffɣen arcen. Yani, mačči tettawi-d tamɣart, tettawi-d lmacakil. Macakil. Ci yamni taḥ piri kul nnes tɣuyit, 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 tarwa-nsen tɣuyit, ad ɣa ksin ɣa imḍran s tɣuyit. Maymi wa yeggi uca n lemrac n tayri. Wa yawi wamɣar-nni s tmexsa. Suya d acu nniɣ, iwdan waǧi bu kif kif, ssneɣ iwdan caqayen ɛad war mricen. Waǧi wazen wa meččen, la. Wa fin uk ɣa msefhamen. Wa rqin bu temɣart ixsen, wa rqin uk ɣa msefhamen, qa qqimen. Mec qa lxut tamɣart tarra lɛib deg waryaz, aryaz itarra lɛib. Wa qa xtu ccerɛ lebda qa dina Muḥemmed, lebda qa lɛib, qa dda. Xu, Ɛli. Warid, bnadem ijjen yessen wenneḍni, yessen muk iteddar, muk iti. Maca ɛad ɣer ux, ijjen wa yelmed zeg wenneḍni, yina d-ittawyen timɣarin, nebra ma tent-tessen. Xu ma yettwali tameslayt-a, bnadem ḥetta taf iḥijan xu d imeẓyanen, itraca ad issekk yemma-s neɣ ad issekk baba-s, bac ad iṛuḥ ad as-d-ixḍeb tamɣart. Nebra ma t-issen, niɣ ad t-imṣager di ssuq, ad as-teɛjeb, Acewwaf d azirar, tiṭṭawin timeqqranin, niɣ acewwaf d aquḍan, lmuhim taḥenjirt tabbeḥ. Qqar ruḥ xḍeb-iyi-d. Mic twaliḍ x ucdi? Axu, twaliɣ ɛla ḥal ddeg-nni wa yeqqim. Itsemma yenqes aṭas, ddeg-nni ad yessekk ammu niɣ, nḥala bnadem ixeṣṣa ad imru ssun, tfehmed? Ad imru ssun, ma ixeṣṣ ad imrec, ixeṣṣ ad yessen tamɣart. Akis imru ssun d amezwar, qbel, i ɣas ɣa iraḥ, ḥima a xas yegg lɛedra-nni d as-qqan ccin, tfehmed? Mani yeǧǧan, ma ddeg-nni, ǧǧan iwdan ssekkan ɣa bnadem, ɣa temɣart wa t-ssinen qaɛ. Ttran xas waha, ɛemmas wa t-yeẓri. Bḥal lxedma n ssayra, ad raḥeɣ ɣer rrif. Wa uca raḥ ad yawi tamɣart. Qa-tni cxa, xtu ǧǧa ɛad degga, yeǧǧa waǧi wa yeǧǧi. Yeǧǧa mani mujud, cxa, twaliɣ degga d ij lɣalaṭ ameqqran, ij lɣalaṭ ameqqran, cka taɛad tawi, wa ssin min tawi. Tamɣart kif kif, waǧi ɣ jit n waya zwara, jit n temɣart. Tamɣart wa tessin aryaz min yeɛna, min ixeddem. Mamec igga, min das-iteɛjiben, man kulur i texs. Walu. Tani bezzaf n yeryazen, ad testeqsiḍ man kulur texs temɣart-nni wa tis. Walu, axa kif xcem rɛni das. Walu. Wa. Ani yeǧǧa, iwa min ɣa nini. Cwa, wa zemma ad inaṣeḥ bnadem di manaya. Lxuc min ixeṣṣ tɛawed lemri. Wa. Ay tɣenni ɣi tebda bes ma tawi zi Rrif, ma tawi zi. Awa, xtu, ma d ac-inna mmi, nna ma ḥedd yuɣ zi Rrif, niɣ zi Hulanda, xemmen ufiɣ ca n yict n waxa ɣa tili ammu zeg wina. Zi lgabur. Wa ma ismac, fehmeḍ, qa nessawal, nniɣ-ac bnadem mi ɣa yemselqa akked min iɛezzu, d min yexs, mi ɣa yemru ssun akked yicten, msaɛdan x ijjen nniḍen, xsen ijjen nniḍen, ɛerraṣan-nnes ma isemma, ma yemmi, tmerci d walu. Ɛli ayyuz, xumsigar, kik negga, lḥaǧt tameqqrant. Ac yeḥfeḍ i kenwi, yeḥfeḍ tawmat Ḥmida, Adam. Mur nneḍni ɣa nessiwel cwi x izran. Waxxa. Ayyuz ra cek. Min tarid, iwsi nar timesri. Ayyuz ra cek akka umat-nneɣ caca, tqadiɣ ca aṭas, neccin aṭas, ukan min nessen ijjen nniḍen, u mamec tqadiɣ kamira, umat-nneɣ Nadij, d Amaziɣ Tayfay, d marra i d-iggan tizemmar deg yiyyar n tmaziɣt, deg yiyyar n tussna. Mani umat-nneɣ caca. Tqadiɣ kenniw, ar amur nneɣ.